Azul fell-awen, azul fell-akent aytmaten, a tiyessetmatin, ssalam ɛlikum. Ass-agi ur d-neḥku yiwet n teqsiṭ akkenni, ma ihwa-yawen, ur d-tḍerru ara yal ass, ma ihwa-yawen. Donc tagi d yiwen n uzayri akkenni i yebɣan ad iruḥ ar tmurt, mbeɛd iɛreq-as ubrid, iɛǧeb-as lḥal, yeqqim dinna. Donc yinstali. Asmi i yinstali, akka tettwalim, le paysage iɛǧeb-as am tmurt, yella udrar, llan waman, donc il n'est pas dépaysé. Ça fait plaisir, tamurt civilisée, u netta il n'est pas dépaysé. Mais ixuṣṣ-it yiwet lḥaǧa, aytmaten, yekker, maɛlic, yezmer ad yeṭṭes, iwayef deg udrar i d-yekker, mais ixuṣṣ ciṭṭaḥ uxeddim. Iruḥ ar ifellaḥen, dagi nnan-as a weldi, de père en fils, dagi c'est une histoire de famille, l'agriculture ne te mêle pas. Donc, mi iruḥ ar lmir, aytmaten, ainsi de suite, imir yettak-it i chef de daïra, xas akk ur t-sɛin ara dagi, chef de daïra yettak-it i lwali, lwali armi yewweḍ ar président de la République française, aytmaten, umi qqaren Manuel Macron, neɣ ma ihwa-yawen menwala d amakron. Ihi, aytmaten, menwala d amakron-agi, mi d-yessawel wagi uzayri-agi, i yebɣan ad iruḥ ar tmurt, mbeɛd iɛreq-as ubrid, iɛǧeb-as lḥal, iqqim dinna, xas akka ur yettarra axeddim, ini-as a weldi, akken ḥwaǧeɣ ciṭṭaḥ uxeddim. Acu i s-d-yenna menwala amakron-agi? Ini-as ma ulac uɣilif, d ansi-k, d acu-ten les origines-inek? Ini-as a weldi, nekkini, je suis d'origine algérienne, meḥsub d azayri d'origine. Ini-as, par exemple, asmi telliḍ di Paris, d acu i txeddmeḍ? Ini-as a weldi, asmi lliɣ di Paris, lliɣ d DJ. Ini-as, swaswa, ihi, DJ, ssneɣ-k. Un Algérien à Paris, DJ ssneɣ-k. Ini-as, oui, c'est ça, c'est ça, c'est moi le DJ ssneɣ-k, nekkini, DJ Snake. Ini-as, ihi, ça tombe bien, ihi, menwala amakron-agi, taḥt rriɛaya samiya, isem-is taḥt rriɛaya n Samiya, akked Ɛebdelaziz Belmajid Bouteflika, ini-as a weldi, ad nexdem un partenariat gagnant-gagnant. Acu i s-yenna menwala amakron-agi? Ini-as i DJ ssneɣ-k-agi, ini-as, ihi, nekkini ad ak-d-iniɣ, ma d keččini, tu fais un clip. Meḥsub, tu envoies ce message au Maghreb. Meḥsub, tu lui envoies ce discours au Maghreb. DJ ssneɣ-k, ini-as, voilà, c'est ça. Disco Maghreb, c'est moi. Ini-as, ah oui, DJ ssneɣ-k, Disco Maghreb, c'est toi. Ini-as, bah, on va faire un bon partenariat, ma ihwa-yawen, gagnant-gagnant. Ini-as, d acu terǧiḍ seg-i? Ini-as, akka tettwaliḍ ihi, di ccetwa ara d-ileḥḥun, akka tettwalim igerra di Rus akked l'Ukraine. Donc, ma ihwa-yawen, win n batu, neɣ win n rekdu, wida ṭaḥ llil, wida ṭaḥ usemmiḍ. Ini-as, ihi, ad neḥwiǧ, ma ihwa-yawen, ma ttaram-awen, ad neḥwiǧ, ma ulac uɣilif, ciṭṭaḥ n lgaz akked ciṭṭaḥ n lpitrul. Voilà, ma ulac uɣilif, DJ ssneɣ-k, ad truḥeḍ d ansi-agi. En contrepartie, d acu ara nesɛu nekkni? Ihi, menwala amakron-agi, ini-as, y a pas de problème, a DJ ssneɣ-k, ini-as, kečč kan, c'est un intermédiaire, ma ihwa-yak, gar-i akked taḥt rriɛaya n Samiya akked Ɛebdelaziz Boutebboune, ini-as, keččini, nekkni ad wen-d-nefk meḥsub les visas d'études. Ixemmem mliḥ DJ ssneɣ-k-agi, ini-as a weldi, ça sent l'arnaque dagi. Amek akka, nekkini ad k-d-fkeɣ lgaz akked lpitrul, yernu ad k-d-rnuɣ les étudiants, meḥsub ijenyuren ara yesyeḥun lgaz-nni akked lpitrul-nni dagi. C'est-à-dire ad t-id-ceggɛen, wa t-id-accompagnen. Eh ben, ini-as, nekkini a weldi, ur ḥemmleɣ ara meḥyaf-agi. Nekkini ur ḥemmleɣ ara meḥyaf-agi, akken qqaren, tous les Algériens ne sont pas des étudiants, donc ur neḥwaǧ ara ad neǧǧ yiwen di ṭṭerf, neɣ on va pas marginaliser les autres. Ur nettaǧǧa ara yiwen di ṭṭerf, ulac meḥyaf, ulac l'exclusion. Donc nxemmem ar widak ur d-newwi ara lbak, ur neɣri ara, amek ara s-nexdem? D ayen isehlen ihi, ad s-nexdem yiwen n projet. Acu i s-yenna DJ ssneɣ-k-agi? DJ ssneɣ-k-agi, ini-as i menwala amakron, belli nekkini a weldi ḥwaǧeɣ ciṭṭaḥ n le fonds, bac akken ad investiɣ dagi. Ini-as d acu i ara tinvestiḍ, ini-as d ayen isehlen, ad yi-d-tefkeḍ un couple mâle et femelle, ad xedmeɣ dans l'élevage. Awen-d-nniɣ ihi d acu i s-yenna DJ ssneɣ-k-agi i menwala amakron, ini-as a weldi nekkini ḥwaǧeɣ kan un couple. Ini-as amek acu tebɣiḍ un couple? Tebɣiḍ argaz akked tmeṭṭut? Keččini tebɣiḍ ad tessufruxeḍ acḥal n millions les Algériens dagi? Ini-as non, non, ḥwaǧeɣ un couple meḥsub tafyukt akked ufyuk. Ma ihwa-yawen un bateau avec une barque. Ihi d ayen i yexdem aytmaten, menwala amakron-agi taḥt rriɛaya n Samiya d Ɛebdelaziz Boutebboune, yefka-yas-d tafyukt meḥsub un couple n tefyukin. Ssmana kan aytmaten tiyessetmatin seg asmi i nessemlal dagi di la lac-agi, ma ihwa-yawen, afluk akked teflukt taḥt rriɛaya n Samiya, akken qqaren, en collaboration avec DJ Ssneɣ-k, qui a envoyé menwala amakron le discours au Maghreb, aytmaten. Iban nekkni ihi, ma drus nenna-yawen-d même pas ssmana-agi kan seg wasmi i nessemlal afluk akked teflukt dagi, nessefrurex aytmaten, ma drus 10000 barques, ma drus juǧay, ma drus 10000 tefyukin i yefrurxen dagi, aytmaten, ur ɣ-ggaret ara kan s tiṭ, init-d Allah ibarek, init-d ad ibarek Rebbi, aytmaten. Je vous promets, aytmaten, ma tkemmel akkagi, septembre, la première semaine de septembre, ad d-taweḍ la première vague les étudiants, la deuxième semaine de septembre, aytmaten, ad d-tewjed la vague-inu, aytmaten, akka d-nenna, c'est efficace, c'est rapide, c'est pas cher, c'est le sariɛ que je préfère, aytmaten. Ma yebɣa Rebbi, la deuxième semaine de septembre, la première vague n sariɛ ad démarrer si tmurt. Voilà. Ma yella tkemmel akkagi daɣen à ce rythme, ma yebɣa Rebbi, d'ici la fin de l'année, meḥsub ara nebdu-agi ad d-ileḥḥun, ur d-ttafen ara, il ne restera plus aucun Algérien en Algérie, ur ttafen ara même pas d anwa ara ḥeqren widak-agi i d aɣ-iḥeqren. Qqimet di lehna d lxir, aytmaten, ma d nekkni, ad nruḥ ad tt-nefk i lqut, ad nruḥ ad ncečč tiflukin. Voilà. Ad-d-lina ihi, nruḥ ad ncečč tiflukin, umeɛna nettu ur d awen-d-nenni ara d acu i tettent teflukin. Ad awen-d-iniɣ uqbel meḥsub, yumayen iɛeddan, ttakeɣ-asent idrimen, kul yiwet neɣ yal yiwet tettaɣ-d ayen tḥemmel nettat, umeɛna yumayen-agi aytmaten, kumaṣaɣ-d ufiɣ-d une technique ma yehwa-yawen, ttakeɣ-asent iqecman n tmellayin, akka tettwalim iqecman n tmellayin aytmaten, wagi les biodégradables, donc ne vous inquiétez pas, je suis pas en train de salir, yernu ad teččet les poules d'eau dagi, ne vous inquiétez pas. Wa yeffeɣ tettaɣ-asent iqecman n tmellayin, mbeɛd ad ččen timellayin. Akken teẓram timellayin-agi, nehti ad ten-sefruxen, donc je les prépare psychologiquement, bac akken ar zdat ad uɣalen ad teččent arraw-nsent. Meḥsub ass-agi ad nceččay tiflukin, ass uzekka ad aɣ-ččent teflukin. Ḥadret iman-nwen, ay atmaten, a tiyessetmatin.